Waktu itu kita ke mall, pulang dari mall Averus batuk-batuk. Di situ aku panik banget. Aku langsung kasih essential oil dan amazingly besoknya langsung sembuh. Setelah aku sadar ternyata pencegahan di sini tuh penting banget gitu. Jadi kalau bisa kita mencegah, lebih baik mencegah daripada mengobati. Apa kabar teman-teman? Semoga dimanapun teman-teman berada, kita semua selalu dalam keadaan sehat dan bahagia. Well, di video kali ini aku mau share gimana cara cepat mengobati batuk dan pilek pada anak. Sebelumnya, buat teman-teman yang belum subscribe channel ini, please klik tombol subscribe, like, comment, dan share video ini. Happy watching! Well, sebagai orang tua dari baby maupun balita, kita pasti khawatir banget kalau misalnya baby atau anak kita itu sakit batuk atau pilek gitu. Nah, berdasarkan pengalaman aku, to be honest, Averus itu jarang banget sakit, jarang banget. Bahkan kita sekeluarga pernah COVID waktu itu tahun lalu, tapi alhamdulillahnya Averus itu yang paling kuat gitu di antara kita semua. Jadi aku dan ayahnya positif, gejalanya lumayan sedang lah ya. Dan Averus tuh kayak cuman 3 jam aja anget dan kayak sedikit pilek, setelah itu udah nggak ada. Padahal kita itu gejalanya kurang lebih 3 minggu. Tapi anak aku selama 3 minggu itu cuma 3 jam aja gitu sakitnya. Alhamdulillahnya. Nah, di sini aku mau share pengalaman aku, analysis review aku, gimana caranya aku mencegah baby aku biar gak gampang sakit. Jadi baby aku jarang banget sakit dan setelah aku sadar ternyata pencegahan di sini tuh penting banget gitu. Jadi kalau bisa kita mencegah, lebih baik mencegah daripada mengobati gitu. Nah, di sini aku mau share tipsnya kepada mom semuanya. Sekaligus aku mau kasih rekomendasi produk yang selalu aku pakai untuk mencegah batuk dan pilek serta gejala-gejala lainnya pada baby. Well, jadi memang pada dasarnya baby aku itu gak gampang sakit karena aku selalu kasih dia ASI. Sampai sekarang dia masih ASI, sekarang umurnya 14 bulan. Dia masih ASI dan makanannya aku maintain gitu. Aku usahakan kasih makanan yang bersih, bergizi, dan higienis. Itu pertama. Yang kedua, aku juga mencegah dengan cara kasih dia essential oil gitu. Jadi dia belum sempat sakit, aku udah kasih essential oil yang bagus banget. Aku punya 6 essential oil dan ini tuh aku stok. Jadi tuh aku punya semua variannya. Jadi setiap ada gejala apa, aku pakai sesuai dengan kebutuhannya. Nah, ini aku pakai essential oil dari Chio. Ini tuh aman banget buat baby, bahkan untuk newborn, karena dia sudah ter-BPOM dan juga halal. Aku udah cek juga ingredientsnya, kegunaannya, dan dia bagus banget dan efek banget ke kesehatan Averus. Jadi aku berharap moms semuanya bisa mencegah sebelum mengobati, sehingga anak-anaknya gak gampang sakit, dan kalaupun sakit bisa juga disembuhin oleh Chio essential oil ini, dan akan lebih cepat gitu penyembuhannya. Buat yang sehat akan terhindar dari penyakit, dan kalau untuk yang sakit akan lebih cepat penyembuhannya tanpa minum obat. Karena kan kita tahu ya, pencernaan serta lambung bayi itu belum sempurna. Nah, sebisa mungkin kita hindari penggunaan obat gitu. Aku jarang banget sih kasih obat ke Averus karena aku pakein essential oil aja. Nah, ini dia essential oil yang biasa aku kasih ke anak aku, bentuknya itu roll on. Ini dari Chio. Kandungan dari essential oil Chio ini mengandung susu juga, sehingga bisa melembabkan kulit bayi. Dan gak usah khawatir, ini sudah ter-BPOM, halal, dan juga aman untuk kulit sensitif, bahkan bayi yang baru lahir. Dan essential oil ini aman digunakan setiap hari, bahkan di setiap saat. Well, di sini aku mau jelasin satu-satu kegunaannya. Ini yang pertama ada Chio Breathy Cough and Flu. Well, jadi ini kegunaannya untuk membantu meredakan flu, melegakan hidung tersumbat, dan juga melegakan pernafasan. Jadi ini aku pakai kalau Averus lagi flu. Misalkan lagi musim hujan, aku paling sering pakai ini. Jadi aku nggak mau dia flu dan pilek, aku udah kasih ini dan alhamdulillahnya dia sehat. Tapi pernah juga Averus kayak malam-malam tuh, mungkin karena AC di kamar dingin, jadi dia kayak hidungnya agak tersumbat. Tengah malam dia bangun dan aku kasih ini aja, aku olesin ke dadanya dan juga tulang punggungnya, dan alhamdulillahnya
setelah aku kasih ini dan aku susuin, dia nggak rewel lagi. Nah, yang kedua ini adalah Cio Summer Breeze Fever and Teething. Ini untuk meredakan demam bayi, meredakan rewel ketika tumbuh gigi, dan menghindari kejang ketika panas tinggi. Jadi buat moms yang anaknya panas, dipakein ini oke banget. Jadi dia juga bisa mencegah untuk jangan sampai kejang anak kita. Dan baby itu kan mulai dari 6 bulan yang paling cepat itu udah mulai tumbuh gigi, pasti rewel-rewel. Nah, kita kasih aja Cio ini sama ke dada dan ke tulang punggung. Kadang kalau misalnya dia memang lagi tumbuh gigi, kita kasih aja, kalau aku tuh ke bawah tulang rahangnya dia gitu. Jadi biar dia hangat gitu. Ini ngebantu banget. Jadi buat moms yang punya anak lagi tumbuh gigi, wajib banget stok yang Summer Breeze ini. Well, yang ketiga ini ada Cio Can Reach Bye Bye Colic. Fungsinya untuk mengatasi kembung atau nyeri pada perut, meredakan sembelit, dan menekan kesehatan pencernaan. Jadi baby itu khususnya baby yang masih nyusu aja full ASI di bawah 6 bulan itu biasanya suka kolik ya, perutnya juga suka kembung. Nah, ini bisa untuk mencegah atau bahkan mengobati yang sedang kolik gitu. Jadi cukup olesin ini aja ke dada, tulang belakang punggung, dan juga ke perutnya gitu. Jadi bisa mencegah dan mengobati baby yang sedang kolik atau perutnya kembung. Oh, ini selanjutnya ada Cio Summer Cheerful atau Bye Bye Tantrum. Jadi ini cocok banget untuk meredakan si kecil yang rewel karena tantrum, membuat si kecil nyaman ketika gelisah, dan sebagai relaksasi. Jadi kalau yang ini, yang oranye ini aku pakai kalau Averus lagi tantrum gitu ya, lagi bete, lagi suka moody, marah, teriak-teriak gitu, aku olesin ini aja. Dan kalau misalnya pijit, jadi kan ini juga bisa fungsinya untuk relaksasi. Jadi Averus tuh rutin aku masas, dan aku kasih ini juga gitu sebagai minyak urutnya gitu. Aku oles-olesin aja ke badannya karena ini bisa juga berfungsi sebagai relaksasi. Nah, selanjutnya ini ada Cio Summer Joyful Delight atau Bugs Away. Ini tuh melindungi baby dari gigitan nyamuk dan membuat baby tidur lebih nyenyak. Jadi ini juga yang paling sering aku pakai karena di rumahku lumayan banyak ada nyamuk gitu. Jadi setelah aku pakai minyak telonnya, oh ya aku juga pakai minyak telon Cio yang wangi-wangi banget, teman-teman bisa lihat videonya di sini. Nah, aku setelah pakein minyak telonnya Cio, aku pakai ini juga nih di tangan, di kaki si baby aku, karena bisa menghindari gigitan nyamuk gitu. Jadi baby aman dari gigitan nyamuk. Dan ini juga bisa sama aja ditaruh di dada, di perut, dan di tulang punggung baby. Selain itu kalau bepergian kita ke outdoor gitu bawa baby, cocok juga kita bawa ini, selalu bawa, karena biar untuk menghindari gigitan nyamuk pada baby. Dan biasanya juga aku kasih ini kalau misalnya Averus susah tidur, jadi aku kasih ini, aku oles-olesin ke punggungnya, ke kakinya sambil aku pijit-pijit, jadi dia tidurnya lebih nyenyak karena memang fungsinya untuk membuat tidur lebih nyenyak. Last but not least, ini juga one of my favorite yang selalu aku pakai hampir setiap hari kalau Averus sehat. Ini tuh yang Cio Summer Breath Strong atau Immune Booster. Nah, ini tuh yang ungu ini aku seneng banget karena kalau misalnya Averus lagi nggak sakit, nggak kenapa-napa, aku suka pakein ini. Dan kalau misalnya ada tanda-tanda Averus kayak mau sakit, aku langsung aja pakein yang ungu ini karena ini fungsinya untuk meningkatkan imun si kecil, membuat bayi tidak gampang sakit, dan sebagai antivirus. Nah, sekarang lagi corona nih, corona belum selesai guys. Wajib banget punya ini moms yang punya anak kecil maupun bayi terutama, karena ini imun booster yang oke banget. Jadi nggak perlu diminumin obat, namanya baby, masih baby. Hindari minum obat dan pakein aja Cio yang ungu ini. Manfaatnya banyak banget, kayak udah setiap roll on ini punya fungsinya masing-masing. Jadi aku stok aja mereka semua. Jadi sebelum habis udah aku beli lagi. Ini tuh 10 mili. Jadi udah lumayan banyak ya. Dan di setiap item ini tuh wanginya tuh beda-beda. Setiap Cio ini wanginya beda-beda, tergantung khasiatnya. Ini enak banget, nggak bikin enek. Baby aku juga suka pakai ini, nggak pernah nolak sekalipun mau varian apapun, karena memang udah sesuai dengan fungsinya ya. Jadi wanginya juga sudah disesuaikan dengan khasiatnya. Nah, ini contoh pemakaian Cio pada anak aku. Aku biasanya sehari 3 kali, setiap habis mandi dan sebelum tidur. Nah, aku pakaikan dulu Cio minyak telonnya, kemudian aku pilih Cio roll onnya, essential oil sesuai dengan keadaan dia.
Di sini Averus lagi sehat, jadi aku pakai yang ungu aja untuk immune booster. Di sini ratain aja ke sepanjang tulang belakang, kemudian dipijit-pijit halus dan lembut. Nah ini nih, Averus tuh seneng banget kalau aku pakein Chio Essential Oil gitu, jadi dia nggak pernah nolak dan enjoy dipijit-pijit. Well, aku juga selalu bawa Chio Essential Oil ini kemana-mana, kemanapun aku pergi. Jadi aku memang lumayan sering bepergian bareng baby aku, dan aku kalau nginep-nginep selalu banget bawa semua varian, karena kan kita nggak tahu ya, takutnya baby kita sakit di jalan atau gimana-gimana. Menghindari minum obat, again yang aku say, aku siapin Chio Essential Oil ini. Dan dia kan kemasannya kecil juga ya, jadi itu praktis banget dibawa kemana-mana. Langsung aja aku masukin di satu tas kecil, dimana peralatan Averus. So buat teman-teman yang penasaran dan mau beli, linknya ada di description box. Beli 6 kayak gini langsung semua all item ini lebih murah. Tapi kalau teman-teman mau beli per item sesuai dengan kebutuhan teman-teman, itu nggak apa-apa banget, disesuaikan aja. So itu dia honest review dari aku tentang Chio Essential Oil ini yang berguna banget buat baby aku, dan semoga juga bisa jadi solusi permasalahan masalah kesehatan baby-baby teman-teman. Semoga baby teman-teman dan babyku juga selalu sehat dan juga tumbuh dengan baik. So thank you so much semuanya yang udah nonton video ini. Jangan lupa like, comment, dan share video ini. Yang belum subscribe juga tolong di subscribe. Yang sudah, thank you so much. I'll see you on my next video. Dadah.